Ia, whatalo whātu le nei fwoi teima le tai au, le whafonga mai le tātou wātinu, le fwoi olo maua mai le tātou pokalame, o le whatalo whai Tuaā Sinasina. Pio nei se whapoponga o tātou pokalame i astofia vai astoi tasi. Manatu olo solonga le leima manuia le iaso i le lofa ma le anga leo le tua. Ia eala le tāpua inga maua lau whinga luenga tofi le tua iso se whata whai taulanga. Ia bese fwoi le tāpua inga nei a tātou Tuaā ma Tuaā Sinasina. Ma o ta malawa pe ona iai, o se whapoponga le tātou pokalame. Le fu wato e ma watu ai le si vaenga le nei ya wala fa fonga tapuai pal no fsi le fio le tatu atu i mea sa ia la aso malava i temi ya sa ta wasa mane ma yaina yo tatu tua a po ni o tatu matua ia ila matanga fo yo la tu vai temi mal tatu fo lauma lewa e ai manuia ma fua ona o le ta wasa mai ya na tatu matua sa yai lewa fatasi mal tatu po kalame si tasi ni o tamama tua i tono le tatu watu ia le fionga ia Aupito Lolesio Pupu. Ia o le Tuaā leo le sunga le whaipule, le fionga ia Aupito Tuaā Willemsio. Ia le sa whaima whaipule o le tātou pitanu pori tu malo mangele. Leo mawhatasi atu nei tai au martama. Ia au afo le whapoponga le tātou pakalame. Whatalo whato Aupito, malo le soi fuamba nuia le nei fwoi tai au. Ia malo lava kia, ngei fwoi kai au manguia ma le alofa le kua. Ka kou wheiroa i mangua e leo mala. Whaafikai le lofo le tua ma langa kainga. Ia e whaapewhoi. O e o le whafonga o le kumu uilunga o le ea. O whaia o e ma a mea kau mumori i lunga o le ea i so se kuranga. Ka kou whaafikai le lofo le kua. Ia o lai fo i whaafonga umamai le pa iei i au whai ngā ruenga le kua. I fionga i pākele ma kamai kai sā. Ia e le ngaka i lea. O sunga fo i whawhenga inga mō la kou whalkua. I whakawhai kaulanga ese kulanga i ai. Ia o le paia fo le akungu. Ia o ainga ma kama fo i ma ainga. Ainga o papa, ainga o kawhaiwha, ia ainga o whaleri. Ia malu fo i a kumua ma pule i kuauma la kaua ainga le kaima le waa fonki. Ia e whapea fo i le moku i sae. Ia sua ma le vai whamua fo ma i kurangi. Ko o le whareula ma kamare whare ura ma kuranga i ai le kofia le fo i a kungu. Ia whaafikai kia le fo i e whaafonga mai le fionga i a peska ka kou boku ngei ka mori aku le anganga whaafikai a mai se fo le lofo le kua ka kou whaapenge i ai. Ia o ero koe umi foi a kuranga i ai ma kako kuranga i kako kaumu uile i si wao ma ia ma le ngei kaimi koe o le aso ai o la ukala aku lea a kia alo whaatai tai Aupito le ua whaafonga le tātou watunu ua e whaawhiloa i mai whaatalofa e le ilawa se vai vaenga o le nei atunu. Ia i a inga fo i ma tātou malo e meise o atunu taitasi o lo whapenaana e meise al tātou atunu Samoa whaafonga mai le nei fo i tai au. Ia vi ia le li le nā lawa e mua lo malo si au o le whanga i ki Yesu ilari. E mawhai ana e whailoa mai Aupito. O la le kausanga nga na e soifua mai ai. O la le matua o lo soifua le oi. O au, ngō whanga wai Samoa, i le aso sifuru o Aukuso. Aukuso i le afe iwa se lau walu sifuru, kolu sifuru ma le walu, sorry. Ok. Ioe, o le aso leo sifuru Aukuso, i le kolu walu. Ok. Mo whanga o i Samoa e lei kai kainga o mai ei. I. Ioe.
Ola ala makua lo soi fure, ua valu se falu fia. Ua valu se fulu ma le ongo le ua iai ngei. Palu. O whiana i o whianga sa mo Aupito. O le makongu, o i ngai kua i makakofu. Le i kumaro loko whanga. Mau ke iai ngā. Ia, o i ngā la le mau ke makongu ngā. A le i kumaro o loko whanga le iai le. Le ka ua ka ko fo i e kua. Mane. Alo. O i na yo Tuaā, o i ne suafa na yo Tuaā Aupito. O le ingo o lo ukama o pupu au fata sa yo e longa kaule le au fata. Ia a o lo kinga o tawa la o longa male a siaka I sakpa I kia. Oi. Yo o mari liu uma. E mari liu la ia si o ka mama kosa o sifuru rua o kausanga. Yo I le kaimi lea. Sifuru rua ngā sa ia I le kūranga ngā. Pito, o angi me ke manga kua I la vai kaimi. Au e lai kiki ko kongor ko ainga. O angi me o e manga kua ngā vai kaimi. I ko kongo fo lo ainga sa e baba I lo ka malu ki ngā. Ia o angi la ngā ruenga sa kausi ai le ko ainga ngā vai kaimi. Ia, o le mea la sa au wawai ai. A o soifua ngai o maku. O le o kua I meo le whainga o whaakoanga. Ia ma kau mo whaifo ngai whanga mea ola waku le o moa mo pua. Ia ma kau mo whaile I ngā mai kaimi. E sa iri aku ni mea e whai ai. Ia, ele I kele fo I se oa I ngā mai kaimi. Ia ua ai o mākua, pei o kūranga ngā. Eigi I me whanga sa ngā ruru e sko inga masino makua sa mo I mai kupe ka whai ko wa onga. E ale kau al soifuanga I ko vai kaimi. E angi kupe ngā maua. O le mai kaimi le I lo uiloa. E vai ai le ka mao a inga le kele fo. O ngai mea maua mai. Ia o mea fo I e whaakau. Po le ase mea e whaakau I. E kaumwhai e maua ai. Ia mea. O mea kua o roa pua a wako. Fo I malelei roa kaukala. Ia o mea ngā e kaumwhai e o mai isi ka mai isi ngu e so ai. E whaakau aku ni mea pia e fo I leang ni a rako whaavela. Oi peisa maua le puaa, o le moa, o maumanga, o kalo sa mawhai o ngā whakau aku isi ngu sa mo mali se rengi. Ia mo I lava. E whawhiwhea lau wawa ai le ola kaukua sa ia ngai o mākua lava I kaimi kongore ngu umale ka lesia. O angi mea sa whaakingo ele lako kaukua I le whaiwhe au. Ioe, o rauwa e wā I ele ngā mai kaimi. A o le lei ka mao ai. A o le kausinga o whaiwhe au. O whaiwhe au. E o le asa mea o maua e mua le I ngā e whaiwhe au mo le whalakua. I kūranga sa e ngā mai kaimi. Ioe. O longo winga la lau sa ngoa ngata maa. O le ase me maua mai le maumanga. O ngi mea airi ngā vai kaimi. I rewa pia kau ngā wawa inga o ngi kupe. Ai so se mea ngā whai sa whai lea ma ave kau se whaiwhe au. Ia, mo I lava. O le kūranga ngā sai ai. I ngā vai kaimi. O le ase mea e le o mawhainga ngalo ia ki oi le kausinga so ka mama so kinga. Ia, o le mea lava o lea o ke mga kua pea. I ngā vai kaimi. O ka lai kiki.
ele o le lei fo ka mau ainga I ngā mai kaimi ia sa kaunga whai ae o aingi wo fo I o aku o isi fo I o ka ainga o lau o aku ia ngā kaunga whai le e wa aise me e fua pe mau aise me se I mo o ka mākua pe o kūranga ngā sai ai io e whawhewhea ia onga. Nāre vai keimi o lau a onga. Tā whawhingo whia ngā whaira wā onga ngā vai keimi a emisi ia ngai o uso mau ko whawhinga sā kou. Ia o au. E ko rua kua whawhingi. Ko kasi lo uso. Ia. E māku kua whawhingi. Pikole e mo lo uso. A o hau ai lai kiki. Ia o lai ua o ka o ko mai ki a sā. Ua lewanga maari liu. Ai koe ala o au mā la kou whāngau le koe ngei ma kūranga iai. Ai o le merenga sa o wā o ngai I Mary's Brothers I a pia. Ia. I ngai muni vai. Ia o ngā whelela ngā iai. I ngā mai kaimi. Ia ngā sa o iai mea fo I o fusuanga. Ioe. Sa iai la I ngā I meanga. Ia ai wa māku lao māku. Saurole o le māku whinge makua I ngoi a ange. O ia ngā sa ngofo I a misimoa. Le sa muni ange. Ma kai sa kupai kia I a kupai. Lemu whai. Ioe. Ia. Ngā lao o mairoa ua mariri o umo māku. A waku māku. Ia. Māku e o ia la ngā sa whaingano I a kupai. Sa pūlea ia le whaakoanga fo le ka o le Western. I ngāra vai kaimi. Ia ngā la sa mauai le ora o awangoa. Sa o fōmengia I ngā. Kele aia sa o aru solfa ngua fo le lema. Ma wāwa aia ia le au whaingaruanga. Ioe. O sio māko kua whinga e makua ia ange. Wa kūranga iai. Ia, o le ngāla ne kūranga iai kia. O angi ka alonga sa e fia I la aso e lai kiki. Ia, o le ka alonga sa o fia iai pe o le whaipele. I ngā vai kaimi o ka lai kiki. O le whaipele ai I kūranga whape ngāma. Ma mea fo I o le poka. I ngisi kaimi. Io. Ia sa kaulanga soifua le whaipule aru whaipele a leo. Alo so whaipule sa kaunga le whaipele. Malo whaptai. Ma ia kele ia mewa e kalango e iei or ka mama whaasoa. O le ara kausanga nga e saurola ngi suilo. O le kausanga o mai e ngi. Ngo sau le valu le ongo kou mua. Nga o ngo sau la le kou masina. O le vai keimi nga. A sau le kou masina. Ai ova ingei o aso. Kia laku le ele mwhainga koe sau. Ia ngā langa o sau le kou masina. E su aku sau pepa whainga ruanga. Fo ele e koe o mai ai. Sau mawhau I o mako ainga, a o soifua fo I ki ngā le whāngau. Ia ma le whāngau, mau ki o mai ai. Ia ngā umaro leo o sau I ngei, o whainga ruanga le tip top, sa I ngai Kinsland. Ioe. Ia umaro leo mauaila o pepe whainga ruanga ngā le reference. E ave e koe o mai, e o mai mo kuaila. I ngā,
Ia ngau rakulole I koe fo ia kui Samoa whailole le karsanga. O le kaimilanga. Ngā le ko whaala walau whangau ma whainga mai. Ioe. Ma whainga mai ngei. Pia whai o mai e whoile permanent resident. Ia. Ia o la kurole o koe fo ia kuromale. Pepa ngai I Samoa. Whailole a me roa whai ka sanga I le ai komisinga o New Zealand I Samoa. Ia la fo mai ai e la fo mai e le ai komisinga fo ia siaki le ngā ruanga. Po le ia isi ngā ruanga. Ia e la fo mai la kaimina. Whailo mā koupepa. A le kaimina o lai e mamawharo o ko rua māku fo I mali leiro kaukara. I lesi I lua kama. lua kama. Io mākama. Ia e ola ifo le ia ro ko rua māku fo I mali leiro kaukara. Whangau ifo. A orai le I uma mākou pepa. E uma ia. Ia whaafso ka iloa le ai komisinga o New Zealand I Samoa. Whai mai loa le ai komisinga. E kakau ngā ave le pepe le si e kausia. Ia ngā langa ngā koorima I ngau mai. Ioe. Ua e sisi rāku I le aka lea. Le koorima lea. Ia le koorima lea. Ia o mākou la. Ia o le whaipule lai. Lai si I maia le laikiki le I ruma. I ngā kai. O le ongo iwa langa o mako mai ai. Ia me le ongo iwa. A le kaimiringa. E le ingi wa lele o. E ngaka wa lele I neti I whiki. Ai o mai wa fo le ko fua ma le makua. Ngau mai le ko I whiki. Ia whelele I mai, o mai ele pu ele o le valele o mai I usilange. E whiala se kau pāse se ngai o mai I ngā wa I o ia kako. Ngai whiki. E ngā wa I kaimi. E a fo. O le kaimi ngā, pei e kaungo fia I pāse se. I la ufofu. Sa wheo I ele. E ngā ka fo I la ale wheo I ngā ale mākua ma le kofua. I le saua I o. Kukanga kai I kako I Samoa, kukanga kai whiki, I nenti. I anga pu e rol vālele I nenti o mai ai ngai. Ioe. Wangalo ia ka ika ia pāsese sa ia I ngā vai kai. Pa le walanga I malanga mai ngai. O le ase whakusa o le ka mā ia I le soi fuafu ngai o la I Samoa, maringi ia ku. O le ase ese ngai ia ki oi. Lei o le se senga lava. A ola si uso sa iei o ia le ile o riango. Ia o ia ngā sa I le whainga o mea I Samoa. Ko le mai keimi ngā e whakau popo fo I ngā velea. E whakau I aku I ngā mai kai. Ia mo meo o meo avo. Whakoanga mangu meo pua ama meo whapenga waku ma leiro kauka. Ia. A inga wa kaungu mai la ingei martina. E se fule le swing o le olanga la tau. Wangi au walanga. A maka I luanga fau a inga New Zealand. O whawha ingo whienga kau a maka ia o rua maltina male whanga ingei. Mo ia. E ngā o mai ingei. Ia I usirangi. Ia sa o ngā le maenga lea. A ngā ruenga sau whaira o kere ngā ruenga I kaimi ngā I New Zealand. Sa iei lau ngā ruenga I le au. Ia iei fo I lau part-time I le pō.
whaapesa whaapengā langa, kau su e fo le se kupe. A ngā fo I vai kai mingi usilangi. Pei o lai e kau ngō fia le soifuanga. E kele ngā ruenga. E te umange I le si ngā ruenga. A e la ku I kai au maua le fo I ngā ruenga. Pei la kulanga ngā sai ai fo I ngā vai kai. Kai mo le malos. Kai mo le malos. Kele o ngā ruenga. Ia. Ia le lei mangai o whaatasi mai o le tātou atunu le nei fo I tae o lunga le nei pokalame. E sele mana I o vaenga o lo whaasoa le tamai lunga le pokalame mo Tuaā Sinasina. Te walunga le tāe pokalame tamai le nei tae au. O le malosi ma le te maua, ai mai se o le tausanga o le ua ilo soifua valuon. O ani au awala, le fo ito te le ia nei tātou mātu o lo whaatasi mai lunga le tāe pokalame. O angi me ko kia po angi awala o le ke ngalue ngi kai. O lo e mo e pele malosi, valu wongo le ke ye. Ia ale ke malosi. Le leilo ma fau si tu lo. Ia nga te fu le ke mala malama I mea. O angi awala o kausinga o oe. Po ngai fa yengi o fa amaris kingo, wa nga be benga le chip. Ia mo ia kia. O le mea mua, o le kausinga o le whāngau. Lau whāngau. Ia e mau ai roka fia I ngai. I mea ngā. Ia Malesi. Sa I le vai kaimi fo I ngā I whakakau ngu mai. Sa alu pe le timu e whaamaro seri kingo ma. A le kausinga le whāngau ma mea uma. Ele I eisi whaale kongu I ngā. Inga ua uma fo I le ola o le kinga o le whāngau. I le iwa. Ia, le ngālang ma kongu ngofurole ma le whāngau. Ia e mesia o le ri le o Aupito, le sa whaipule. O ia ngā ma kamaika I le o solo au. I le whainga o mea e kausia ia. E le aise mea o ke mga o ai whapea ua umar se kupe ma me whapea ngā. O le kausinga la ngā o ue I kūranga iai. Maro ka fia. E sa o ale mea. A maua le fia. E le whapea ngā whoinga. Umi le soifua. Ngā ko I oe. Soifua. Karawhai. Ia le lei, te walunga le kāpo kalama ngi yaso. Ia ai awakule awango ia ki o le tama. Sau ngoanga. Ia o la se whaamarisi au tilo ngi vai kaimi le wa sau ngoa le o langa sa iei Samoa. E ho umai ngeri ngi fu ia kungu. Ia e kau a makamaka. A o kau mingi. Ia ua sawa le alu le o langa. Kau kātoi fuanga. O la se whaamarisi au o le kama. Ia mo ngai whangau. E mai se ngai a inga ngi vai kaimi. Ia marora whawhikai. Ia mua lava o ngā o whapea aku le pa I o le au whaafonga. I ngei kai au. Ia e leo ngi kupe. Po lea a ia maua le anganga o le fia. Ma le whea whangi mai le kua. E mangu iai mea lava. Ioe. O le mea la lea. O ke le ngei fo I vai kaimi. Ia ua kākou le laka fo I le kū mai o le ri whaola. Ua kākou fuafua I o le o koe umi. A kākou maua le kisimasi fia. Ia maskausanga fo manguia. Mea la lea. Kuaku ia meisia o le e vakula u whaamaro I le CEO le CEO o le au kou le kio, le fionga ia pongi whaasio, ma le whaikua, whaamaro lava le ioe. Kari o leo ka kou whailo ai, wa vero fonga, ma fonga kau mori o le fionga I le CEO, le CEO, a la kou le kio,
whaafonga fo i le akungu i lunga o le ea. Ia, ele asa le masalo ma le mākango fie. O ke whaangolongo i le ki o i kaimi upa. A u whaango ngula i lo usi ufonga kia. O mea, ia mumoni a kua i fo i le whaafikai. Ka kou whaamaro i le wha ia ka kou wauria le kirisimasi fia mas kausanga fau manguia. I le le akumu a koa, ai meisha o le au whainga luenga kofia le akua. I onga whaka kaulanga e fia. Ia pe o lau kalango aku le ngei kaimi kia. Alo whaafitai. Ia o le whatatanoanga maltamamatua. Ia Aupito Lolesio Pupu. Pe ona whaafongafonga mai ai. Ai li amtaina le pokalame nei. Ai na mawhaasua maltama. Le ai se mai o le tina mawai. Le ai se ngase mawai. Le ai se mai tu mau. A o tau sida sila mara soifua tama. Balus fudu ono tau sanga. O lona soifua ngā lue, o ana pokalame whaatino, whaamalastino e whaia pea. Le ala pe ona maua mai le tātu watinu whaasoa le tamai lunga le tātu pokalame. Ia, o le se whapoponga fo ina o le pokalame mo Tuaā Sinasina. Aupito whaafitai, taimo le tā whaatatanga nei tai au, mātango whiala whaasoa. Ia wawea fo ile maoso le whainga malanga le tātu watinu, ai maise o tātu ainga. Toi nera iaso le tātu se atu lea i le krisimasi ma tausanga fau. Ai whaafitai tele, o tau lunga lo le pokalame mo le tausanga. Pei ona tātu anga i mai le tautua nanga lwede sa mama le pokalame fifia mai. Leo tau alunga atu tamamatua i Aupito Lolesio Pupu ia i le nei fo i tai au. Ai, awari ngalo, o le tausanga fau, o le atu e whaau le tātu pokalame nei, e ala i Tuaā Sinasina. Alu whatele atu lava, le pokalame le fifia mai a tau nei, tia, ia, ma le tamamatua i Aupito Lolesio Pupu. Po le mole atu ai, alo whaanga mo le tātu atu nei aso, so i fua mai mlua.